Jadi amanah Abu di Paya Pasi bak pemerintah dan geuyue jaga agama. Agama soe? Agama ma geutanyoe, agama yah geutanyoe, agama nek geutanyoe. Jadi, lôn neuk ceukat masalah kontrak cit, tapi ka disampaikan lé Dek Pan. Sebenarnya baroe nyan ka lheueh tasampaikan sigoe, Pak Sekda. Jadi nyoe beuna saboh keujelasan. Lôn tamah bacut teuk masalah kontrak. Kadang-kadang nyang kontrak nyan ureuëng inong, lakoe geuhana lé, na geupeulara aneuëk yatim kadang meudua lhée droe. Nyoe coba dipikirkan, saboh. Nyang keudua, masalah masjid. Masjid barokon Pak Sekda bak DSI, bak Dinas Syariat Islam. Uroe nyoe masjid ka imé lom bak Perkim. Jadi panitia-panitia masjid nyoe cukup mumang geuh bak geupike administrasi. Masalah ipinah Perkim kah, DSI kah, dan le program-program masjid kamoe DPR nyang meupeuék 2021 keu 2022, gara-gara phon bak Dinas Syariat Islam, uroe nyoe ka ipinah bak Perkim nyoe ka gagal. Dan masjid-masjid kamoe nyang gagal di 2022 nyoe gara-gara dipinah dari Dinas Syariat Islam kepada Perkim, nyoe beutanggong jaweueb beutamong bak perubahan. Meuhana kabeh kamoe ngon panitia masjid. Nyang keulhée, peukara himne Aceh. Seubeutôi jih lôn neuk peugah bak Pak Gubernur. Cuman mungken gobnyan malée geumeureumpok ngon kamoe, neuk lôn sampaikan siat nyang paih. Beuna keusan terbaik gobnyan bagi Aceh, Pak Sekda meutuwah, bék bak kantô DPR mantong nyang na meulagu himne Aceh. Óh watée takalon bak SKPA, SKPA meusaboh hana nyang hormati himne Aceh. Dan baroesa bak lôn hideh, lôn peugét acara Disbudpar, ubé raya acara, lôn yue meulagu himne Aceh. Hana konsep ipeugah lé awaknyan, dumnan Dinas Budaya tanyoe. Neubayang keudroe, Dinas Budaya dan Pariwisata. Jadi nyan beujeuet saboh catatan. Neutulông peutajam nyan. Nyang terakhir masalah syariat. Lôn kalon, nyoe lakée meuáh walaupun lôn sampaikan amanah Abu di Paya Pasi, sigoe teuk lôn ulang, beuna taniet na bacut, sengaja geuyue sampaikan nan droe Abu di Paya Pasi. Watée neukalon lé Abu seolah-olah uroe nyoe syariat nyang na di Aceh nyoe lagée hana peue lé. Lagée hana ureuëng peureumeun lé. Nyoe Bang Safar adak teungoh mugrib payah neudeungoe meudua minét teuk. Nyoe neukira seuraman rohani aju. Jadi lagée hana peue lé, sampai Pak Sekda lôn buktikan baroesa, nyan di Yup Tutu Darussalam Banda Aceh. Di Yup Tutu Darussalam Banda Aceh bak I-14, 14 cross nyan, sengaja lôn jak meunyamar, karena Yup Tutu jih luwah, nyan ulée tutu blah déh na idong moto meu-20 boh mantong peunoh, blah noe 20 boh mantong peunoh, alasan jak keumawe. Tapi watée talôb keunan, iseumajoh cok uroe hinan Sekda meutuwah leubeh daripada nanggroe Batak. Ho peumeurintah Aceh? Keu lagée Dek Pan peugah bunoe gadôh tapike keu gaji, tiong siribée hanjeuet kureueng. Jadi amanah Abu di Paya Pasi bak peumeurintah dan geuyue jaga agama. Agama soe? Agama ma geutanyoe, agama yah geutanyoe, agama nek geutanyoe. Nyoe hana gasa. Lagée Nabi Musa mé ayat, geuyue jaga agama, agama geutanyoe, ma geutanyoe, dan ayah geutanyoe. Lakée meuáh Pak Sekda, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyah. Tiap-tiap tanyoe peumimpin dan akan geulakée tanggung jaweueb peue nyang geutanyoe pimpin. Nyoe ka puas lôn Bang Safar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh.